Selam, dostlar! Hoş geldiniz İi Çoban kanalına. Büünü biz başlêêrız çıkarmaa aylä için video seriyalarını. Büünü biz lafedecez bu işlär için. Ne o aylä? Kim çıkarttı ayleyi? Neredäydi ilk aylä bu dünnedä? Nicä lääzım olsun aylä? Okuyarak Bibliyayı biz göreriz, ani ilk aylä bu er üzündäydi, o Adam hem Evanın aylesi. Onnarın vardı uşakları: Kain, sora Avel, sora Sif, hem başka kızlar hem çocuklar. Bu dünnenin ilk anası-bobası o Adam hem Evaydı. Kim yarattı ilk ayleyi? Kim düşündü, ani aylä olsun bölä da diil başka türlü? Allah yarattı ayleyi. Hep ölä, nicä O yarattı bu eri, günü, gökleri, ayı, topraa, otları, fidannarı. Allahın fikirindä vardı bu ideya yapmaa ayleyi, ani insannar bu er üzündä yaşamasınnar yalnız-yalnız. Ya da yaşamasınnar hepsi bir tepä biri-birinnän, ama olsun aylä grupaları. Şindi ne o aylä Allahın lafına görä? Bibliyada Yaradılış kiyadında yazılı, ani Allah yarattı Adamı hem Evayı, karıyı. Da Allah söledi onnara: doldurun bu er üzünü da kullanın onu. Büüdün uşaklarınızı. Şindi biz göreriz bir pek, pek, pek önemli iş. Aylä, o bir adam hem bir karı yaşêêrlar açan bütün yaşamak bilä, onnarda olsun deyni uşak. Bu aylä Allahın planına görä. Diil adamlan adam yaşasın bilä. Diil karıylan karı yaşasın bilä. Ama adam hem karı. Hem taa bir pek önemli iş. Allah yarattı ayleyi. Bir adam hem sade bir karı yaşasınnar bilä. Uyusunnar bilä. Uşak olsun onnarda. Sevsinnär biri-birini. Diil bir adamda olsun birkaç karı, ya hep o zamanda, ya da diiştirä-diiştirä. Diil bir karıda olsun birkaç adam, ama bir adamda bir karı bütün yaşamaya. Eer insannar başlarsaydılar diiştirmää Allahın bu gözäl planını aylä için, da açan başlêêrlar adam adamlan yaşamaa, gomoseksual olarak, ya da karı karıylan, ya da adamnar kurvarlıkta gezerlär, ya da karılar sevmeerlär halis adamnarını da başkasınnan gezerlär. O zaman bu günah Allahın önündä. Biz çoyu gagauzlar söleeriz, ani büük günah adamlan adam olsun hem karıylan karı olsun. Dooru, büük günahtır. Ama biz unudêrız eklemää buna taa bir pek önemli iş. Allahın önündä hep ölä günah, açan adam başka karıylan yaşêêr, ama diil kendi karısınnan. Açan karı başka adamlan yaşêêr, ama diil kendi adamınnan. Bu da hep ölä günah Allahın önündä. Taa bir önemli iş biz göreriz Bibliyada, ani adam hem karı Allahın önündä, Allahın gözlerindä bir türlü paada bulunêrlar. Allaha deyni, Hristosa deyni, adamın canı hem karının canı bir türlü. Hristos sever adamı da, karıyı da bir türlü. O geldi bu er üzünä, öldü insannarın günahları için, zerä O sever bizi bir türlü. Hristos bir kerä cuvap verdi kendi üürenicilerinä, açan onnar sordular aylä için göklerdä, da Allah söledi, ani yanılêrsınız, bilmeyeräk, ne yazılı Bibliyada, zerä göklerdä evlenmeerlär. Göklerdä adamnar hem karılar bir türlü paada, hem er üzündä dä hep ölä. Hristosun ardına gezärdilär, hem üürenärdilär Ondan, hem adamnar, 12 apostol, hem çok karı da vardı. Salomeya, Mariya Magdalina hem başkası. Ama taa bir iş önemli annamaa. Ani Allahın önündä biz bir türlü paadayız, ama türlü-türlü rol oynêêrız aylemizdä. Adamın var kendi eri, o aylä çorbacısı, o lääzım korusun aylesini, işlesin, olsun bir fikirli lider gibi uşaklarına hem karısına. Karısının da var kendi rolü ayledä. Yardım etmää adamsına, duudurmaa uşak, sevmää onnarı, yapmaa bir gözäl atmosfera bütün ayleyä deyni. Hem sevmää ayledä hepsini. Şindi, annayarak, ani bizdä var türlü funkţiyalar, türlü-türlü rollär, ama Allahın önündä biz bir türlü paadayız, sade ozaman olacek bir gözäl, İisus Hristosun planına görä aylä. Siz bilersiniz mi, ani pek çok aylelär ayırılêrlar, daalêrlar. Adam hem karı yapêr biri-birini mutsuz. Uşaklar kalêrlar yol üstündä ya da sade anaylan, sade bobaylan, halis sevgi görmeyeräk. Bu olêr ondan, zerä annamêêrlar Allahın planını aylä için insannar. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost. Taa çok insan, gagauzlar, türklär görsünnär bu videoyu, ne Allah söleer aylä için Bibliyada. Hem ne o halis aylä Allahın planına görä. Bitkidä okuyacam sizä bir er Bibliyadan aylä için. Efeslilerä, 5-inci başta, 21-inci peettän aşaa dooru. Biri-birinizä ön verin Hristostan korkarak. Karılar ön versinnär kendi kocalarına, nicä Saabiyä. Zerä koca baştır karıya, nicä Hristos da baştır kliseyä, hem kendisi güüdenin kurtarıcısı. Nicä klisä ön verer Hristosa, hep ölä karılar da herbir iş üzerä ön versinnär kocalarına. Kocalar, kocalar, adamnar, sevin kendi karılarınızı, nicä Hristos da sevdi kliseyi, da onun için kendini kurban verdi. Ki onu suylan yıkayıp, Allahın sözünnän pakladıktan sora ayozlasın. Ne gözäl sevgi için bizä söleer Allahın lafı Eni Baalantı. Getirerim aklınıza, ani biz yapêrız seriya videolar aylä için. Biz hazırlayacez sizä deyni bir eni video Lev Tolstoyun romanından Anna Karenina aylä teması için. Kalın saalıcaklan.